Dami di batang na sumurong siya saluh na roha. Imatutong mga ramuti hati-hati daw pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Odo hatan itu hata di minggu tasadarion ima minggu padua buon dum Trinitatis di enet sian Yohanes 4 ayat 5 sahak rodi 14. Didok hata itu hata gabi Roma ibana tu sada huta na di Samaria na marwar sikar marnokol ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak ngai alaya dong ma di si sumur ni si Jacob. Jadi di bayan nang loja Yesus ya pardalanan udul ma ibana di labung di sumuri tara di hosni hari mai dungi Roma sada guru Samaria manahui aiki jadi dok Yesus mamadok ibadah leonau minum enung ngalawak kasisian na itu huta manuhor bohal jadi dok guru Samaria mamadok ibadah puasa mangido tapiak koto halak Yahudi sianau guru Samaria aidang marparsauran halak Yahudi dohot halak Samaria dunginin na Jesus mangalusi ibana au di botoho basa-basa di debata jala out ditadaho na mangiduai minumon siako ra olo doho mangidu tu ibana dungi lehon naon nama tuho aik na mangun jadi dok boru-boru ima tu ibana Tuhan tahu-tahu garis wada di ho tole bagas do sumuro tung sia dia ma tuho aik na mangulu tung ubalaga maho asa uputa si Jacob na mangale sumuro dihami ibana do manginum siani do ianakon naro di pinahanna dunginin na Jesus mamangalus ibana say mangulahi mauas do nasa na minum sian aikon alay na manginum aik silehonoki na suatu pamauas be rodi saliling dililing ayang gua aik silehonoki gabi mual doi di bagasan ibana na mabaur sahak rodi hanguluan saliling dililing ido saat na kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus oras ma di kita saluh na ada banna pola didok Yesus do hanguluan Yesus do mata mual na mangulu Yesus do aik hanguluan molodong uas na manguraja ditonga-tonga ni ngulutong ikolulua maaik lo pamalumpon dangarong nasi ay marlaba do tutu aiki tu pamatakta nabui pasobuas marlapatan na marguna do aiki na mangalehon songo dia uasta asanaing mahita songo naiki dihasiholi na marlapatan jala bermakna na diduluan ay molo suada be aiki susama ngului sian kuti panomboy maputi hanta taringot tumulu anggiat lamar lapatan tuna humalia mulai sian hal na mek rupani manang dia pei taulaho di bagasan dia sudah bulus ni roha pasti do balga lapatan na balga gunana ay manang BHP lugan ni jolma do aik nagabi kebutuhan na ay kebutuhan pokok di jolma do di Portibion ay hampir 80% pamatak tahun sia naik
Molo hurang aiki di pamatak tahun boy do kita kay marsahit isarana deshidrasi. Molo pastak karan ni aiki di pamatak tay rikot ba sehat matok pamatak tay alay molo hurang do manang nalubi susah mahit. Air manang air maraguna do lahu pembentukan sel do cairan di pamatak tai. Asa komponen utama do di pamatak tai air 70 sampai 25%. Sedangkan untuk pembentukan sel dan cairan tubuh di bagasan sel lemak kurang sian 10%. Asa di bagasan mudaribe macai gudang do paranan ni air na mengandung air 83%, cairan lambung, hormon, enzim, otot. Jalan marguna dolah majaga, semua dia do keseimbangan ni otot. Asaboy niyan mardalan niyan pamatak taon. Merlapatan dua tongaki. Dungi mo se huta sikar. Ima sada huta hira di Parsitongan di Jerusalem dan di Galilea. Ala Samaria do mangingani huta. Adong disi di tonga-tonga ni hutai sada sumur. Nasopola duk ya adong marasik satu sonari. Asa sudido pangisi ni luati maratumu alisiani. Buasa di dok sumur Jakob. Ala memang natinuhor ni si Jakob do tanoi jala dibangun ibadah di sisa ada langgatan pengujian tu debata. Ala nido saya diingot saluhut halak na disikari goari bahwa ini adalah sumur Jakob na pinasahana tu anak si Joseph. Memang dan penduduk asli halak Samaria di huta Sikar. Ala narodo nasida. Nanilehon bangso asur no nasida tinggal di hutai. Hatiha penjajahan di bangso asur. Di nama mulus rupani Yesus yang tonga-tonga di hutai antara Jerusalem doh Galilea iko buluson na doh huta Sikar. Ngaluju ibadah. Mardomu di hosnyari macelasari maradi ma Yesus dorok sumuri laos hati hai maro sahala paropuan Samaria mamereng naing martumual sian sumuri. Tentu sehali bodoh terjadi ketegangan mental psikologis di nasida. Hati hairo para puas Samaria yang membuat aik. HP para puas Samaria mamereng probadan ni halak Yahudi. Yesus Yahudi di narhan. Dungi ariat dona masai. Atar torang 2 hari. Suatu non di hata halak nasida. Na utung dodak 3 halak na memulus na lewat. Ceritana bodoh Samaria nung nahal 5 hali sirah. Jala ia bawa narap doh ibana pe saunari di turpukon marhute turpukon dada amat tanah. Jadi sejarah buruk do di halak Samaria dohot halak Yahudi boy pajupak. Aisoheado mui. Asing di hubungan nah hurang harmonisi adong do perbedaan di halak Samaria tu halak Yahudi. Ay di gunung Gerizim do inganan pamuzion ni halak Samaria, inganan Nabadiyah tu Tuhan. Gunung berarti dang ditanda nasida Tuhan. HP halak Israel di bagas jorona di Jerusalem do nasida mamuji pasangapun debata. Ia dungi muse ia buku ni halak Samaria hola pentatoik do. Sedangkan Yahudi dipakai 2 buku ni panurira. Akaima nama bain say marbeda nasida dinaro Yesus mencairkan ketegangan ini di buka ibana ma dialog leo diaumino alai
Ala diboto hala Samaria doang go siap proba dan hala Yahudi do. Na dongan nama katai. Puasa menghidup-hidup po. Songon hala Yahudi siap kami bodo Samaria. Ai sohya bui mar parasaura dakya bui do mu hala Samaria do hala Yahudi. Alai disi didok para puas Samaria songoni itor dia lusi Yesus maboru Samaria au diboto ho basa-basa di debata jala au ditadaho na mangido aek inumon siako ra olo doho mangido sia di bana dongele hono mumatu ho leonon namatu ho aek na mangun lapatanna di Sion bukan persoalan aek na jinama manang natinahua sia sumurik. Alai persoalan bohado hita manuan na denggatu dongatta asa adong muse takwota sia dongatai nobalka. Terkadang kurang dojol mai mabiar marabagi na adong dibana dietok itormoru natinahuan nai. Dan dipahami rupani ia aek na di sumur na di Portibion berbeda doi sian aek na mangulu na sian Yesus. Dan dito ada boru Samaria ido peisi Yesus na sasitong na holan sadahala Yahudi do di boto ibana Yesus na mangido aek sian ibana. Bagaimana mungkin au na salilingon, utakku na salilingon, opukku do poparan do marganami dan mardomu. Wado carana au mangkararadat. Tuho na susaparadat. Alai tadi damai alis ni boru-borui. Tu Yesus didok Tuhan. Tahu-tahu gariada suada di ho. Tole muse bagas do sumuron. Tuk sia dia maho sia dia matuho aek na mangulu tunggu balga maho sian oputa si Jakob na mangalehon sumurot dihami ibadah do manginum sianido hot yanakon na rodi pinahanna para tinadaan ni para puas Samariaon holam mamereng sian hadagingon ni jolma garis keturunan kemanusiaan doh kebutuhan secara para dagingon dan mengarana perubani ibana taringo tu kebutuhan na balaga di hajol mauni ima para todionna narikot manoktong di ida para puan Samaria ido na swadong tahu-tahu tutu dan dong tahu-tahu dibuat Yesus ape tumacai bagas do sumuri sia dia maju tu adong aek na bangulu angko ukuran ni hajol maon ukuran di para puas Samaria tarhona mangalehon aek ape di ide jelas secara kemanusiaan mana ada pengaruhnya bagi Yesus gayu tahu-tahu alai alamenek rupani terlalu sempit haporosiaon di para puas Samaria hati hai bah na dia tong ibana tong tahu-tahu di Portibion do panahuan di Portibion jadi macai mekmet panahuan ni para puas Samaria lain majakon nanang silehonon di debata jalan asa mungkin do di rohana upalga Yesus yang opu nasida si Jakob na mangaleh sumuri di nasida. Rodi kanakon na rodi pinahanna. Ya wajar. Secara kemanusiaan kita membanggakan unta, membanggakan keluarga. Alaidak somoni yang di Yesus. Jalan asa mungkin didok jolmaon boyau marsaor nang tumusukku sendiri jangankan kepada keluarga bagi Tuhan itu adalah jalan keselamatan. Tadi dapat tutuna so diatusi boru Samaria alus di Yesusi
Jala takas dang ditadai bana do pe Jesus na Roma buan ay kanguluan songo basa-basa ni debata na balga sian opuni nasida si Jakob. Karena orang hanya melihat perubahan dan karakter. Karena orang hanya bisa mempercayai songo dia do kebiasaan dan adat istiadat. Allah tadda oppunami oppusia dui. Tetapi Yesus seleon hangulua di balga godangan dak dia tureho con. Wajar dui molo adong hubungan badeng gamma komunikasi alai molo so adong do hubungan toto dang adong holo lam mangatusi holan habal gaun nyo puna sida si Jakob do pena mangaleo sumuri di nasida ido na dihamulateo nasida jala na pinasagato nasida na selao ala dia jilu si Yesus mamuse borong Samariai di dok sai mangulahi mauwas donasa na minum sian aikon alay na manginum aik silehonoki nasotupa mauwas beirodi saliling dilelegna ay songo naik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaur saharo di hanguluan saliling dilelegna. Air yang ada di dunia mabai kita mungkin boido malum wasta alai sadia liling mai justru molo aik na di portibion manggobarhon segala sesuatu ketika kita mendapatkan saya namanotong do kita wasa danga dong na torsikop danga dong na cukup alai aik kamuluan na nang si leono di debata na mangulu di pamatang di naporosiai hot jala di tiyo di haporosiai boy tapahamis yan na mangulahi mauwas duganong alak na minum siya naik na siya porotibyon alay si inumon na nileon ni Jesus asaunang be mauwas pamatak taon rodi saling-diling nga pangatusyon mauwas di soon na ni Jesus dada holan mauwas di pardagingon alay doho donang di partudio ay hanguluan sila ono ni Jesus ima na mangalehon kepuasan di partodion laos doho nang di pardagingon asahalak naon makanguluo Jesus ay kanguluan ini di bagasan adirionna songo dia maibana boy mauwas karena emang di portibion ibana alai Jesus do nah pasahat to pasok buas di jo Jesus ay hanguluan na marlapatan siya ibana do hanguluan di pardagingon nang partotion ibana do si lehon jala sumber di hanguluan siya ibana do tajalo pasu-pasu di pardagingon kesehatan hamalumon siya nakaragam ni parsahito do akatantangan diucat dia bolokon sahiti siya pamatakta siya ibana do tajalo gogo naik baru semangat naik baru do pakiriu na mangulu gano tiki gano pari gabedang margogo hita lamad dalani ari-arita molo-holan portibio do tabay do kuranta alay molo Jesus do namiat di hita margogo mahita madalani ngulutta nakpiadok si taonon na mambegap ngulutta na tarugi Jesus do ay kanguluan na marlapatan Jesus do buwal na mangulu ni hadameon dia kana mauwas na makasi holidame di ngoluna lapatan na marhite Jesus do boy hita mardame do debata songoninang mardame tulungan ay ibana do na boy pada meok kita paluok kita siyan hanusaw dunge Jesus do ay kanguluan dia kana mauwas na makasiholi hasitonga do
Marhite Jesus do tatadda hasitonga do uhumi ay marhite ibana do tadda tatadda hasitonga do uhumi. Songona di Matius 22 di dok Yesus ibana do manggohi ohom manang patik raya lapatanna molo mauas sita di hasitongan nang di ohom olo mahita tong marsiajar siang akka pangajarion di Tuhan Yesus. Taringo mahita dia kapabahenanna na mangulaon hasitongan dohot uhum na siya debata. Molo mauas manang malungo kita di keadilan pe, taulahom mana ni doon ni Jesus di ngulut ta si ganupari. Unang taulahon akapanindasyon doho ketidakadilan. Uduk mahita tong tua keaturan peraturan nang undang-undang ni huria dohot peraturan ni negara asal nang tubuh ketidakadilan diajari Yesus dohita asal duk tu aturan peraturan nang na berlaku di huria nang di tonga-tonga ni masyarakat asa marhitei boy terwujud keadilan nang hasil tonga di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni masyarakat. Ai di halau mohon debatado si tutu uhum nang akaturan na binani pamarentah asai kerodo kita Tuhan nguluan molo naeng dilita ay hanguluan dang bohita ola paimao majalo ay na mangulu marlapatat do ikotok tongolo kita marsaud do Jesus marhite panagudugon dito rin perbadia jala olo kita huhut tumangihon hata ni debata ay marhite na majalo hata ni debata mangulahon hata ni debata nabi duan ni Tuhan Jesus ikalupari disido hata ridani naolo kita mangulu jala sakabona dohot aik hanguluani molo adong hubungan ta dohot debata marhite Yesus Kristus dapotan hanguluan mahita alai molo dang adong manang naputus hubungan ta dohot debata semua dia mahita dapotan aik na mangulu ibaratna saluran air nang putus totu dang boy mardalani sahat mau mai ikon na denggan do roh kita manopot jalan tapadenggan jalan di gunung akana somajalo ibana imahai hanguluani di dokdo di surat 2 Petrus 2 ayat 10 itu akamual na somaraik donasida aka opun na niulus ni halisuksu holom ni na holom do di padiri tunasida ay kanguluan do na mga lehon hagugood do hatauon marhite to di porbadia yakka naolo majako Jesus di guluna marhite hagubaw ni roha marhite sada protobata songon para puas Samaria nawasa dia hanguluan jala olo ibana memahami mengerti jala dia mudiho Jesus goluna marhite hagubaw ni roha sian naso porosea hiatu Jesus gabi porosea ibana jala ditadda dirina songoni makana wasa di Tuhan Yesus hai hanguluani manadda diri jala marhabubaw ni roha dungi di jakon ibana Jesus naik hanguluani di goluna asa marhite ay kanguluani do tajalo keselamatan haluau doa kepuasan tajalo kesegaran nasihat debata segar pamatakta molodung taparidio naiki segar pamatakta molodung tainum ay nadengani segar pamatakta sobu wasta molodung ro ay nadengani alani do Tuhan Yesus dia 14
Alaina manginum aik side honokina satu pamauas beirodi saleleng ni lelenga. Alayang go aik sile honoki gabe bual doi di bagasan ibana nama baur sahak rodi hangulua saingelenga. Mengalir pada kehidupan kekal. Ai molo sonang jala godame portibio totu sehat jala margogo do nang pangisina. Margogo nang pamatakta mangulaon akaulauta si kanopan. Mapakorho do gogo ni partugiota tu gogo ni pamatakta. Ya dongina para pudi. Didok Yesus do molo tajalo ai hangoluani gawi mangulu do hita sahak rodi saleleng dilelengna. Dum dijalo para puan Samaria rupani Yesus dung itadda nagabe si palua ibana gabe sadar jala dihilala ibana takas nagabe pasu-pasu do ibana tu akan humaliaksa dia harus menjadi saksi berkat songoni nang akan atutuma jalo Yesus di moluna gabe pasu-pasu do ngolutta susudehu maliakta dan boy tapatudus manang takok barahon pasu-pasu ninguluton manang nang tajalo sia Yesus nagabe ai hangoluani songon air mancur manang na air keran manang na songon air pam ai gudang do tantangan do halangan di portibion alai duk sahat tu pamatak taon sian nabadia do Yesus mangalehon ai hangoluani sahat tutong-atongan ni bagasta, tutong-atongan ni mulutta, tutong-atongan yakka pardalanan ni mulutta. Ikot totong-atong badia. Molaka air na di portibio mungkin saja dari sumur itu baik bersih. Alai sahat tuja buga berota. Manang sebaliknya. Atar songo dia mah kita memakai aiki molorotak duit. Dan boha bainot talah memakai. Begitu juga gambaran nih aik narotaki ima aka tantangan di gun. Molo adong sumur di tengah-tengah ta ibarat nape pam manang leding. Itu saya tahu saha do alana memang kalau di piga-piga inganan. Rodo aiki jala gudang do alai songon nasi uapna warnana pe asing. Jadi manang nabo ape ikon usaha nota dong asaboy gabe yas inomotta segara pamatakta sobu uwasta jaladang marsahit kita mamak hido na nihalohon di Yesus jala manangahape hagola poni manangahape tantangan dak tukilau pada undita sian sumber ni hagoluani saya rodo Yesus lah manungguli hita boydo hita manida jala makilala haro di Yesus marhite na mengukap harapangan di rohatta makilala bahwa nadong nu kekuatan na baru narolah baluang kita kalaupun dikatakan hanya tetesan air manang pistik ni air yang terkecil ikon bae ugeleng sian hobu iko benota do manangaha pe na taula dang lobi sian ibarat satetes air di air nagudang. Ibaratnya setetes diri kita adalah setetes embun, setetes air di air gudang, air laut. Pamai mari bakko. Alai air godangi pe ikon luluan ni air godangi do air nasasteteki. Ai godangi merasa hurang, merasa aguan molo dangadong ai nasatetesi. Itu artinya pengaruh. Molo dong tajalo Yesus ikolam tadak ma adong pengaruh di tongah-tongah ni pungwani, di tongah-tongah ni keluarga, di tongah-tongah ni masyarakat ikut tadak bahwa kita nang tajalo Yesus. Molo sobode besongoni berarti bohama kita. Mangikut Yesus. Ima hatadian. Lama tu sata memaksud di pandohani manoktom mahita mangulau nak kena dengan nang pememet situ tu hita jala unang mahita merasa menek rohatta lahu mangulauni
Molotung di dok kita minoritas. Nak pemet macai marguna do pabahenan nai. Marguna do pabahenan tai molo Yesus. Mangukit. Asa tadama nang ga bisa ada solusi hita di debata. Solusi di dongatta akan bergumul namar sita onon. Asa jupaksa sumber ni ai kanguluani lam ditadda namar sita ononi Yesus. Nah paduahon air itu terlalu berharga. Harga si tutudo aiki. Asa berusaha mahita asalam tu denggan na ngolu do sikap hidup ta di sisa ni ngoluon. Datung harga si tutudo ngoluon molotaloas mardalan songo naiki. Dia tenang. Tapi dalam ketenangan itu bisa juga menghanyutkan. Dia tenang, menyucikan dan menyegarkan. Karena mau lidok do susah masuk deh. Mamereng ngopi badang harum. Asa unang maholak kita napasrah gabe taluas 10 tahun holam para dalam boti so ada perjuangan. Ikut talului dua tong aiki jala ikut tau sahahud doi makbayan asa denggan asa ias. Ala memang sudah do kita nungadong dalam do bagian masing-masing. Tiap tetes air memiliki siklusnya masing-masing. Begitu pula dengan manusia yang memiliki arah hidup dan jalan masing-masing. Tudos tuaiki jol maipe nungadong jabbar nabi. Alanita dalani mangulutta dohot uduk serep sadenggan ni dengganna di bagasa Tuhani. Unang masay makohom manang naholan napay mahon. Bertindaklah lului maaik hanguluani. Nang molotadok langay maaiki asa tolas tu barita. Langay maaiki berenanglah sampai ke seberang. Nang lautipe ikon langyak kudo asal maboya pajupang do to ikon do komitmen na motivasi yang benar. Dak tutui molo hola jong do hita ma merek jala makatidakon kosongonodo uhum ikosongonodo peraturan ikosongonodo nian. Kita juga harus mengarungi lautan itu supaya kita sampai kepada tujuan. Itu. Dak boy hola ma merek jala hola na mangajari. Padohanon marharoroan sian padohan ni ala Inggris nama dok you can cross the sea merely by standing and staring at the water. Artinya, kamu tidak akan pernah mencapai tujuanmu jika hanya berpangku tangan saja. Dan boy ho sahat tu nasinita ni roham mola olah na mangusip tangan. Itu dia. Ayah hanguluani do Yesus nabadia. Na tung macai ias paya cok kita siat dosa. Na paluahon kita sian jorgong di hamatean. Na paluah pamona kita maraloh sibolis. Jalan na mangalehon hamalumon, na mangalehon gogo na baru, pakirimon na baru, na boy mga pulirohan ya kana marasak, na susah, do na pamonakon akahala na marukil dia kaparsaoran na dia dopanna. Ima ayat na sorasuda doh na hot rodi saliling dilelengna. Moloduk tajalo ay hanguluan tutui ko boy mahita gabe pasu-pasu tu sude jolma saliling mangulu hita di portibion. Songo Tuhatta Yesus Kristus na gabe pasu-pasu tu portibion. Idon na didokna nasotupa be mauas ibadah. Nasotupa be mauas ibadah. Aka na manginum sian aik na nilihon nai nasotupa be mauas. Jalota mangulu na marlapatani alatum lasi tutudo rohani debata mida kabangsona na mauas di hai baruon. Betul itu. Ibana sadiri do na pasikop penggolutta. Marhite sakap doh dalan. Alani tajak ko maay hanguluan na pinasaan di debata tu kita ima Yesus Kristus.
Ima ay na yes asabuhi hita dapat hamamalum diwasta secara pardagingan ng partudiyong. Kebutuhan utama ni hajol maun modern na parpudion ima rasa haus na cenderung memiliki dan cenderung selalu berkekurangan. Alani dak hera pehita dak pola hera kita lah mamera torok di jolma naolo menghalalkan segala cara untuk lebih memiliki banyak dan lebih banyak lagi, lebih tinggi lagi. Jadi ada lalak nahuram. Alana mololoho do pedosa do hagi omni protidion. Bohado hita lau pasok buat tawasta. Ido molodang na pasang apot debata ngulutta. Tuk satar baik kita do hita. Boy pawason was dido. Boy pamalukpon pasobuhon was dido. Alana mololoho do pedosa ini dong atungan di ngulutta songo dia mahita nagabe manahuan na siap debata. Ai dirita do nata pasangat dohot dihagugon na di portibion. Molodung Yesus ay hanguluani na manggohi ngulutta ay hanguluan na solo mahiyang do ibana jala si pasobu uas na manoktong. Jala hola di Yesus do adong hanguluan na solo mahiyangi. Jala hola di Yesus do aboy sobu wasta. Songon naido na dikatakan ni bata di Matius 10 sada 12 lusia nama dok. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Roma hamu tuau akka naluja jalan asorat asau pasonak kamu. Jakon haumu ma'augaku marguru mahamu tuau ay nalapuk tuau. Jalan nasrep marroha asadapotan hasonangat to dimuna. Roma hita tu Jesusi jala sitong alani si hol ni roha nama uas pasahatus sude ngulu rodinasa holuson ni roham marhite mamelehon ngulu pamatang nang todi pelean na yes tu de batah nasito. Sianido jumpa kita olop-olop dohok las ni roha haluaon jala sonang di roha